Saludos desde la mecánica de Paulo. Video prometido para que escuchen el motor cuando se realiza la modificación del sistema QTP. Aquí tengo el motorcito para que tengan una idea y refrescar la memoria. Pueden ver el video anteriormente hecho por mí y vamos a sentir ese sonido. Aquí tenemos el switch, lo tenemos aquí en este punto. Cerrado, cerrado.